Kak, udah beberapa hari ini saya menderita batuk yang sesak dada. Sampai kemarin siang saya batuknya berdahak ada darahnya. Saya takut sekali. Apa itu berbahaya? Halo sahabat sehat, selamat datang di channel Mo Sehat. Dalam video hari ini, Mimo akan bacakan salah satu pertanyaan dari sahabat sehat. Oke, langsung Mimo bacakan aja ya pertanyaannya. Kak, udah beberapa hari ini saya menderita batuk yang sesak dada. Sampai kemarin siang saya batuknya berdahak ada darahnya. Saya takut sekali. Apa itu berbahaya? Jadi batuk darah atau hemoptisis merupakan usaha mekanis saluran napas mengeluarkan darah yang berasal dari saluran napas bawah di dalam paru. Batuk darah berwarna merah segar atau merah muda. Warna merah tersebut perlu dibedakan dengan warna merah muntah darah. Karena muntah darah atau hematemesis berasal dari saluran cerna dan umumnya berwarna merah kehitaman, hingga bisa seperti kopi. Batuk berdarah gejala utama dari 10-15% semua penyakit paru. Penyebab batuk berdarah di Indonesia terutama adalah tuberkulosis, infeksi jamur di paru, tumor paru, dan gagal jantung. Batuk darah dapat disertai dengan gejala lain yang bisa timbul tergantung penyakit paru dasarnya, seperti nyeri dada, demam, sesak napas, dan penurunan berat badan. Bila mengalami batuk darah, sahabat sehat tidak perlu panik ya. Segera istirahat dan mengurangi kegiatan yang merangsang batuk darah lebih banyak. Lalu apa aja sih penyebab batuk berdarah? Penyebab batuk berdarah sangat beragam, yaitu saluran pernapasan seperti bronkitis, TBC, kanker paru, edama paru, masuknya benda asing ke dalam saluran pernapasan, dan pecahnya pembuluh darah di saluran pernapasan. Dan faktor risikonya yaitu merokok, menderita HIV atau AIDS, memiliki riwayat keluarga penyakit kelainan pembuluh darah, dan pernah mengalami rawat inap di rumah sakit. Batuk berdarah ditandai dengan keluarnya darah saat batuk. Banyaknya darah yang keluar tergantung pada seberapa parah kondisi yang diderita dan penyebab batuk berdarah itu sendiri. Berbeda dengan muntah darah yang biasanya berwarna seperti kopi atau batuk berdarah berwarna merah terang. Darah yang keluar saat batuk terkadang juga berbuih akibat bercampur dengan udara. Darah juga dapat keluar bersama dahak dalam jumlah besar atau hanya berbentuk bercak-bercak. Gejala lainnya yaitu yang pertama, batuk selama beberapa minggu sebelum batuk berdarah timbul. Yang kedua, nyeri dada. Yang ketiga, demam. Yang keempat, berkeringat di malam hari. Yang kelima, tubuh terasa letih dan lemah. Yang keenam, hilang nafsu makan. Dan yang ketujuh, berat badan menurun. Batuk berdarah dapat dicegah dengan menghindari penyakit penyebabnya. Beberapa perilaku yang dapat dilakukan untuk menjaga kesehatan saluran pernapasan adalah: yang pertama, menjaga ventilasi udara di rumah tetap baik. Yang kedua, tidak merokok. Yang ketiga, rajin mencuci tangan. Yang keempat, menutup mulut ketika bersin atau batuk. Dan yang kelima, menerapkan pola hidup sehat, seperti mengonsumsi buah dan sayur serta berolahraga secara teratur. Dan untuk memudahkan sahabat sehat agar terhindar dari batuk darah, Mimo punya solusinya nih, yaitu dengan mengonsumsi Mo Sehat secara rutin 3 kali sehari. Karena Mo Sehat dengan kandungan moringa aloe vera, habatus sauda, dan propolis pilihan sangat kaya akan zat besi, vitamin B kompleks, vitamin C, dan antioksidan yang dibutuhkan oleh tubuh untuk membantu kita tetap fit dan menjaga daya tahan tubuh kita dan terhindar dari batuk berdarah. Semoga bisa menjawab pertanyaannya ya. Sekian dari Mimo. Jika menurut sahabat sehat video ini bermanfaat, jangan lupa like, komen, share, dan subscribe channel ini ya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Mo Sehat, solusi hidup sehat.